Des voitures qui sont hybrides simples, hybrides rechargeables ou 100% électriques, mais qui n'existent même pas en essence ou diesel simple, il n'y en a pas beaucoup, il y en a deux. Il y a le Kia Niro et la Hyundai Ioniq. Les deux sont cousins techniques d'ailleurs. Cette Hyundai Ioniq a été lancée en 2016 et elle a été restylée à la mi-2019 au programme essentiellement des petites retouches esthétiques avec des nouveaux feux avant et arrière et une nouvelle signature lumineuse avec des feux diurnes en 2 morceaux maintenant. La partie mécanique ne change pas, c'est toujours un 1,6 L essence de 105 chevaux et une puissance cumulée avec l'électrique de 141 chevaux sur cette Ioniq hybride simple qu'on essaye aujourd'hui. Par contre à l'intérieur, ça change un peu plus. En effet, la partie centrale reçoit désormais sur les versions haut de gamme un écran de 10,25 pouces au lieu de 8, qui surmonte des boutons et une partie climatisation également renouvelée. Le combiné d'instruments était déjà numérique auparavant, mais l'équipement de sécurité est mis au goût du jour, notre modèle haut de gamme recevant de série l'arsenal quasiment au complet des aides à la conduite moderne, sans oublier des équipements de confort presque étonnants à ce niveau de gamme comme les sièges ventilés. La qualité de présentation est correcte pour la catégorie sans plus. À l'arrière, l'espace est très correct pour les passagers qui sont bien installés dans la banquette confortable. Le conducteur pestera en revanche contre la lunette arrière en 2 morceaux qui plombe la rétrovision centrale. Le coffre est pile poil dans la moyenne de la catégorie, pas du tout amputé par les batteries qui se cachent sous la banquette arrière. Il s'incline de 15 décimètres cubes seulement face à celui de la Prius, selon nos mesures. Comme je vous le disais au début, c'est une Ioniq hybride simple, donc comme une Prius. Et comme dans une Prius, on peut rouler certes à l'électricité seul, mais sur des très petites distances, sur des très courts moments. Et très vite, le moteur thermique se rallume. Il se rallume de façon d'ailleurs totalement discrète, transparente pour le conducteur. Par contre, au contraire d'une Prius, on n'a pas cet effet mobilette, puisque ici on a une boîte double embrayage. Alors elle n'est pas très rapide, certes, mais au moins ça évite l'effet mobilette et on a des montées en régime normal, d'une voiture normale qui passe des rapports. Et ça change quand même beaucoup l'agrément, même si la dernière génération de Prius a fait quelques progrès sur ce point. Au niveau des performances, pour une voiture de cette taille, avec cette puissance, c'est pas folichon, c'est une des plus lentes du genre, mais on est plus là pour consommer moins que pour performer, pour affoler le chrono. Il y a toujours quand même cet effet sympathique de dès qu'on appuie sur l'accélérateur, le couple électrique est tout de suite présent. Le fait que ce soit une Ioniq hybride simple fait que c'est la Ioniq la moins chargée en batterie, donc la plus légère. De là à parler de dynamisme, il ne faudrait peut-être pas exagérer. Le compromis est plutôt bon, un chouille ferme, et si vous préférez un petit peu plus de confort, il faudra préférer des versions avec des roues de 15 pouces à notre version haut de gamme qui a des roues de 17 pouces. Pour les consommations, cette Ioniq boit moins que les compacts essence de même puissance, heureusement. En revanche, selon nos mesures, elle ne fait pas mieux que les compacts diesel de 130 chevaux environ, comme une Kia Ceed CRDI 136 ou une Peugeot 308 Blue HDI 130 EAT8, qui sont plus performantes. La Prius est également plus sobre, de plus d'1 litre selon nos mesures, mais avec 122 chevaux seulement, la Toyota est logiquement moins alerte face au chrono. Elle est en revanche plus chère que la Ioniq hybride, qui commence sous les 28 000 € et monte jusqu'aux 34 000 € de notre modèle d'essai ultra équipé. A noter que la version hybride rechargeable coûte 4 000 € de plus, à équipement équivalent, et la version électrique encore 2 000 € de plus.